Croeso mawr i bawb ohonoch chi i roedfa gymyn y prynhawn yma. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi i gyd. Yn ystod y gwasanaeth, fe weinyddir y cymyn, ac mae'n wahoddiad i bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu Grist i ymuno gyda ni yn y cymyn. Ar ôl y cymyn, mi fyddai'n deud gair bach o goffad, un cyfaill diweddar y Rhian Brydec. A da ni falch iawn o gael cwmni y teulu, y merched gyda ni yn y gwasanaeth Meinwen a Gwenan, a'r Wyresa Catrin, Bethan, Megan a Carys. Mae'n hyfryd iawn eich cael chi yma wrth i ni addoli ac wrth i ni gofio am Rhian. Da ni hefyd yn croesawu Catrin Jane, jyst rhag ofn bod ti ddim wedi bod yma ers i llawdriniaeth, ond mae'n hyfryd cael ei chwmni hi. Cyfeirio hefyd at Tudur Jones sydd wedi cael llawdriniaeth fawr bron i bythefnos yn ôl. Mae Tudur gartre ers dydd Iau ac yn cryfhau yn arbennig o dda yn sgil y driniaeth honno. A un arall o'n aelodau ni yn yr ysbyty sef Mair Evans. A da ni'n meddwl amdani hi yn ysbyty Llandochau
ar hyn o bryd. Un neu ddau o gyhoeddiadau yr wythnos. Fori, mae tîm agor y llyfr yn y wern bore fori. Yna cwrdd gweddi, hanner awr wedi 7 yma yng Nghaffi'r Methodistiaid. Bore dydd Mawrth, ffrindiau bach yn y neuadd yma. Y cylch yn cyfarfod yn y caffi am hanner awr 10, y drws nesaf i ni yma, a cwrdd diaconiaid 7:15. Tîm Ebeneser yn y gornel glud dydd Mercher hefo'r digartref ydy Ifan ac Alun, ac yna dydd Iau mae Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn cynnal clonc am 11 yng Nghaffi John Lewis yng nghanol y ddinas. Dydd Sadwrn, casglu sbwriel yn yr Eglwys Newydd. Os da chi am ymuno hefo ni, mae yna groeso i chi ddod, ac ewch chi fag a gefail briodol i gasglu ysbwriel. Yr wythnos nesaf, addoliad am 10 ac am 3 o dan yn arweiniad i ac Angor Grindtown am 4. Felly mae'ch dyddiadur chi'n llawn o ganlyniad i'r cyhoeddiadau hynny. Ar y 6 mae Pwyllgor Elusen Ebeneser yn trefnu noson yn y clwb tennis. Mae yna 2 docyn ar ôl am 10 punt yr un. Felly os da chi am ddod i ymuno hefo ni, rhithrwch, maen nhw'n ymhocad i yn y fan yma. Y noson ydy Cymru ar gynfas. Anthony Evans ac Aled Gwyn. Ac mi fydd Anthony Evans yn gwneud portread o Aled Gwyn ac yn sgwrsio hefo fo yn ystod y gyda'r nos. Da ni'n edrych ymlaen i godi rhagor o arian tuag at elusen y Samariaid. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, dyma ni yn dod at yn gilydd i daddoli di y prynhawn yma. Fe wyddos ti beth i'n cyflwr ni ger dy fron. Fe wyddos ti beth ddywed yn calonna ni wrth i ni droedio llwybr mawl unwaith eto. Fe weddiwn y bydd yr ysbryd glân yn cynorthwyon i wneud hynny yn ystyrlon yn ystod yr awr nesaf yma. Yn bod ni'n cael yn cyfareddu gan dy gariad yn yr arglwydd Iesu. Yn dathlu yn ffydd gyda'n gilydd ac yn cofio am unanwyl sydd wedi gadael y fuchedd hon. Clyw yn gweddi dros yr Eglwysi Cristnogol ledled y byd. Da ni ran o gynulleidfa enfawr o dy bobl di sydd yn dyfoliannu. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar ôl yr enyn cyntaf, fe fydd Mai Robbins yn dod ymlaen i ddarllen ac hefyd i weddio dros y cleifion. Cariad 3-1 at yr eog ddyn. Cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo. Cariad gaif y clod, tra bo'r nef yn bod. Yr enyn cyntaf.
Daw'r darlleniad o lyfr cyntaf Ioan, y bedwaredd benod, adnoddau 7 hyd at 21. Gyfeillion annwyl, gadewch i ni garu ein gilydd, oherwydd o Dduw y mae cariad, ac y mae pob un sy'n caru wedi ei eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Yr hwn nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw trwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni, ac anfon ei fab i fod yn foddion ac ein puredigaeth oddi wrth ein pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi ein caru ni fel hyn, fe ddylen innau hefyd garu ein gilydd. Does neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn caru ein gilydd, y mae Duw yn aros yno, ac mae ei gariad ef wedi ei berffeithio yno ni. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn aros ynddo ef ac ef ynddo ninnau, am iddo ef roi i ni o'i ysbryd. Yr ydym ni wedi gweld ac yr ydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd. Pwy bynnag sy'n cyffesu bod Iesu yn fab Duw, mae Duw yn aros ynddo ef ac gyntau yn niw. Felly yr ydym ni wedi dod i adnabod a chreu'r cariad a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag ato ni. Cariad yw Duw, ac mae'r hwn sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw, a Duw yn aros ynddo ynte. Yn hyn, y mae cariad wedi cael ei berffeithio ynom, bod gennym hyder yn ni ddyfarn, oherwydd fel y mae ef, felly yr ydyn ninnau hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cariad, ond y mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Mae awnelo ofn a chosb, ac nid yw'r hwn sy'n ofni wedi ei berffeithio mewn cariad. Yr ydyn ni'n caru am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Os dywed rwy'n caru Duw ac yntau'n casau ei frawd, mae'n gelwyddog, oherwydd ni all neb nad yw'n caru'r brawd y mae wedi ei weld,
Gari Duw nad yw e wedi ei weld. A dyma'r gorchymyn sydd gennym oddi wrtho ef, bod i'r hwn sy'n caru Duw, garu ei frawd hefyd. Diolch i Dduw am ei gair. Gadewch i ni weddio. Holl alluog Dduw, ein crewr a'n cynhaliwr, deiwn atat yn wylaidd a gostyngedig. Canmolwn ac addolwn di, diolch i ti am ein cynnal a'n cadw o ddydd i ddydd. Derbyn ein diolch am fwyd, dillad, cwmni a chartref, ac uchlaw bob dim. Diolch i ti am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab, Iesu Grist. Am foddion gras ac am obaith tragwyddol. Diolchwn am dy gariad di-ddarfod ac am y sicrwydd a gawn yno ti. Pan fyddo storm ar fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Cofiwn am bawb sy'n dioddef, y cleifion yn ysbytau'r wlad, rhai mewn cartrefi nyrsio, eraill gartref ar eu heilwydydd, rho iddynt esmwyddhad. Teina dadain drostynt i'w hymgelefu, ac i bawb sy'n trin a thrafod cleifion, rho amynedd, tynerwch a doethineb, a'r wybodaeth i bod nhw hefyd yn cyflawni rhan o waith dy deyrnas. Bydd gyda meddygon, y nyrsys, y gweithwyr yn y gwasanaeth iechyd, a'r gofalwyr yn eu hymdrychion i ofalu dros eraill. Gweddiwn dros yr hen a'r methedig, yr ifanc a'r gwan, yr unig, y digartref, yr estron, y gwrthodedig gan gymdeithas. Gweddiwn dros yr rhai sydd yn derbyn triniaethau gan erfyn am iachad. Cofiwn am yr rhai sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl ac sy'n isel a digalon eu hysbryd. Cofiwn yn arbennig yn ein gweddiau am Mair Evans, Miriam, Gwyneth Briwnant Jones, Iwan Morris, Tudur, Barry Davies. Gweddiwn dros drigolion y trydydd byd a chyflwr yr anghennus yno. Y tlodion, y newynog, y cleifion, y gorthrymedig, yr ifanc, yr hen, y di-waith, y difreintiedig. Mae'r rhestr yn faith o Dduw. Enyn ynom yr awydd yw cynorthwyo a gweithredoedd, nid yn unig a gweddiau. O Dduw, arwain a chynnal ni ar y ffordd, lles dy deyrnas. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Diolch i Mair am y darllen ar weddi. Sil cynta'r mis, mae'n weddi benodol dros y cleifion. A da ni'n gofyn os da chi am i ni weddio am rhywun, bod y focs yn y cyntaf, gallwch roed enw i lawr, ac y bydda ni yn cofio am y bobl hynny yn y cwr gweddi, ac hefyd yn yr oedfa gymyn fel hyn. Mae o yn arfer gwerthfawr iawn ac yn dangos yn gofal ni dros yn gilydd a thu hwnt wrth gwrs. A da ni'n diolch am y gweddia sydd wedi cael ei ateb dros y blynyddoedd. Dewch i ni ganu o'r Ebeneser, cyduned yn efolaidd gór a llwythau dynol ryw i ganu'n llon a llafar lef, mae cariad ydyw Duw.
Mae yr adnod ar y sgrin yn dod o lythyr cynta Ioan, y 4 bennod. Ac i mi, mae y bennod bach yna yn un o'r penodau harddaf yn y Beibl. A mi fyddai yn troi yn aml at y darlleniad, oherwydd i fod o'n cadarnhau rhywbeth yn ddwfn yn fy nghalon i. Da ni wedi canu amdano fo heddiw yn yr emyna mae Helen wedi ei dewis, hefo'r pwyslais ar gariad Duw. A sa werth i chi fynd ar ôl mynd adra at lythyr cynta Ioan, y 4 bennod, a darllan trwy y bennod, oherwydd i bod ti'n esbonio i ni lawer am gariad, am natur cariad Duw, a'r modd y mae'r cariad hwnnw i effeithio ar yn bywyd ac ar yn hymddygiad ni. Mae'r gair cariad yn ymddangos, fel ddafych chi glywed wrth i Mair ddarllen, nifer o weithiau yn y bennod. A mae'n pwysleisio yn y bennod 2 elfen i gariad Cristnogol, cariad Duw ata ni, cariad ni at Dduw, a'n cariad ni tuag at yn gilydd a tuag at ein cyd-ddynion ar hyd a lled y byd. Ond mae'r pwyslais yn arbennig, oherwydd bod yn cariad ni at Dduw a'n cariad ni at yn cyd-dyn yn deillio, yn seiliedig, wedi sylfaenu ar gariad rhyfeddol Duw tuag at ddynoliaeth. Meddai Ioan yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad. A dyma eiriau bendigedig dwi wedi darllen dwnim faint o weithiau. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Bod Duw wedi anfon ei unig fab i'n byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. A'r geiriau sydd yn dilyn yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein pechodau. Rwan, pan da ni'n sôn am gariad Duw, da ni'n sôn am gariad sentimental, cariad pinc, cariad y Santes Dwynwen, calonnau cochion. Da ni ddim yn sôn am gariad emosiynol. Mae 2 fath o gariad yn does yn y fan honno, lle mae'n emosiynau ni yn cael ei tanio tuag at rhywun, fel yn bod ni yn ei caru nhw yn fawr iawn. Be mae'r adnod yn ddweud ydy fod yn cariad ni yn deillio o'r ffaith fod Duw yn caru ni. Hwna di tarddle gwir gariad tuag at yn gilydd, tuag at yn cyd-dyn, a tuag at Dduw ei hun. A beth sy'n arbennig am gariad Duw ydy, mae o yn cael ei fynegu yn bod ni'n anifydd, yn bod ni'n anghyffrediniol, yn bod ni'n gwneud pethau anghywir yn bywydau na ddylia ni. Eto mae Duw yn caru ni, yn ffeiledda. Does am byd yno ni mewn un ystyr sydd yn heiddi bod Duw yn caru ni. Da ni gwneud pethau i le, yr unig math o bobl sa Duw yn gallu i caru, mi fyddai'n ymelaethu ar hyn mewn eiliad, ydy pobl berffaith. Da ni ddim yn berffaith. Sut felly bod Duw yn parhau i'n caru ni? Sut ydym ni yn gwybod fod Duw yn caru ni? Chi'n cofio yr adnod, un o'r adnodau ddaru ni ddysgu gynta, os oedden ni deud adnodau? Cofiwch wraig lot. Nid ono. Yr arglwydd yw fy Migael, na nid ono. Yr un syml yma, Duw cariad yw. Duw cariad yw. A sylwch,
Yn ddiddorol, dydy'r adnod ddim yn dweud y mae Duw yn caru, i fod wrth gwrs yn caru. Ond be mae'n dweud ydy un o brif nodweddion Duw ydy cariad. Rhan o natur sylfaenol Duw ydy bod o'n gariad o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. A mae hynny'n ddi-gyfnewid. Mae Duw yn gweithredu mewn cariad. Mae Duw yn ymateb mewn cariad. Oherwydd Duw cariad yw. A mae o'n ystysodiad cwbl syfrdanol pan da chi'n meddwl amdano fo. Ond sut da ni'n gwybod bod Duw yn caru ni? Allwn ni dreisu fama hyd syl pys bod Duw yn eich caru chi. Ydyn ni yn edrych ar fyd natur a da ni'n sylweddoli bod Duw yn caru ni? Alla, natur, byd natur, y cread yn adlewyrchu chydig o'r crewr yn dydy. Ydyn ni'n gallu gweld cariad Duw yn yr bendithion da ni'n ei gael. Bwyd a diod a dillad a cwmni. Gallwn ni ryw radda, ond mae yna bobl yn dlawd, mae yna bobl yn newynu, mae yna bobl yn sychedu, mae yna bobl heb gwmni, ond sut mae cariad Duw wedyn yn cael ei ddangos tuag ati nhw? Ydyn ni'n gweld Duw yn caru ni yn yr iechyd ni, yn y nerth ni, yn y ffaith da ni ddim yn sal heddiw yma. I radda mae o'n fendus, ond da ni'n gwybod bod ni'n gallu bod yn sal, bod ni'n gallu bod mewn gwendid, a bod ni'n y diwedd yn marw. Ydy hynny'n golygu nad ydy Duw yn ngharu fi oherwydd mod i'n sal, neu oherwydd bod yna storm yn digwydd yn y mywyd i? Sut felly bod fi'n gallu sefyll y fama a dweud, mae Duw yn eich caru chi, beth bynnag sydd yn digwydd yn eich bywyd chi. A mae Ioan yn dweud yn glir yn dydy, yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd, mwyn i chi gael bywyd drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein pechodau. Hynny yw, be mae Ioan yn dweud ydy, da ni'n gwybod bod Duw yn caru ni oherwydd Iesu Grist. Oherwydd fod yr Iesu wedi dod i'r byd. Oherwydd fod Duw wedi dod i'r byd yn yr Iesu. A fod yr Iesu wedi byw bywyd perffaith, bod wedi marw dros yn pechodau ni, mwyn yn cymodi ni hefo Duw. Felly mae gosodiad Duw, cariad Duw, a mae Duw yn eich caru chi, yn seiliedig ar ffaith a datguddiad yn Iesu Grist. Sut ydw i heddiw yn gwybod bod Duw yn ngharu fi? Iesu Grist. Pan daw storm i'ch bywyd chi, a mae bywyd yn galad ac anodd a dagreuol ac anheg, sut ydych chi'n gwybod yn y storm bod Duw yn eich caru chi? Iesu Grist. Ffaith, gwirionedd, parhaus a pharhaol. A dwi'n licio cyfieithiad William Morgan o'r adnod yma. Yn hyn y dangoswyd cariad. Yn hyn yr eglurwyd cariad Duw tuag atom ni. O blegu danfon o Dduw ei unig anedig fab i'r byd, fel y byddem fyw drwyddo ef. Yr eglurwyd, mae'n ddel yn dydi? Yn Iesu Grist mae Duw yn egluro cariad i ni. Ac felly, mwyn profi a deall y cariad yma, lle da ni'n edrych? Iesu Grist. Darllen am Iesu Grist, dysgu am Iesu Grist, credu yn Iesu. Oherwydd ynddo fo, mae Duw wedi egluro ei gariad tuag atom ni. A mae'n osodiad bendigedig sy'n dangos sylfaenu'r gwirionedd Cristnogol. Mae Duw yn gariad, mae yn caru. Sut da ni'n gwybod? Oherwydd i anwyl fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gloi, na i ddeud fel hyn,
Y rheswm bod Iesu wedi dod, dwi'n pwyntio at y cymyn oherwydd bod ni'n meddwl am aberth Iesu Grist ar y groes, bod ei waed o wedi llifo, bod y gwerth i gorffo wedi falirio, trosom ni a bod hwnnw'n fynegiant o gariad Duw mewn ffordd ryfeddol. Y rheswm bod Iesu wedi dod ydy, mae Duw yn eich caru chi. Mae Duw yn caru'r bobl sydd ddim yma y prynhawn yma. Mae Duw yn caru pobl Ukraine a Rwsia ac yn ei gwahodd nhw i ddod at yr Iesu ac i ymddiried ynddo fo. Weithiau mae pobl yn dweud, dwi ddim yn ddigon da i fod yn Gristion. Dwi ddim yn ddigon da i ddilyn Iesu Grist. Mae'n elfennau drwg, mae'n elfennau na fi sy'n gwrthryfela yn erbyn Duw a'r datguddiad yn Iesu. Dyna pam fod Iesu wedi dod. Dyna pam fod yr Iesu wedi mynd i'r groes mwyn delio hefo'n anifyddod, a'n drygioni, a'n anghrediniaeth. Ac fe ddioddefodd yr Iesu drosta ni fel yn bod ni'n cael yn golchi yn lan. A bod Duw cariad, ymynegu gariad ac yn derbyn ni drwy Iesu Grist. Di'n wirionedd rhyfeddol. Yn hyn y mae cariad. Nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni a rhoi ei unig fab yn iawn, yn aberth cymod dros ein pechodau. Os da chi'n cofio unrhyw beth y prynhawn yma wrth fynd allan, cofiwch bawb, Duw cariad Duw. Mae Duw yn eich caru chi. Sut dwi'n gwybod? Iesu Grist, mwyn i enw. Amen. Dwi eisiau checio fo'r organydd. Da ni yn mynd syth i'r cymyn, ta da ni yn canu ebyn? Da ni'n mynd syth i'r cymyn. Diolch am PowerPoint. O'n eisiau gwneud yn siŵr yma na. Fel bod fi'n symud i'r cyfeiriad cywir. Dewch i mi ffeindio'r gwasanaeth yn y llyfr bach yma. Llyfr y Presbyteriaid ydy hwn, wedyn dwi'n cael chydig o draffath i ffeindio y dudalen, ond mae o'n un da a'r gwasanaeth cymyn yn hyfryd yn y gyfrol hon. Dyma ni. Wrth i ni gymuno hefo'n gilydd ar ddechrau'r mis fel hyn, da ni gwahodd pawb sy'n caru yr arglwydd Iesu Grist i ymuno hefo ni, i fwyta y bara ac i yfed y gwin. Ond peidiwch â teimlo'n ddieithr os da chi ddim am gymuno. Does dim byd o'i le bod chi yn ymatal rhag cymuno. Mae swper yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dywedodd Iesu, dewch ata fi bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf ac ostynedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i chenidiau. Mae fi yw bara'r bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Dwi eisiau cyfeirio at rhai hynny sydd wedi bod yn anhwylus yn plith ni,
yn ystod yr wythnosau dwytha yma, a ga i gyflwyno a gofyn i chi weddio a cadw cysylltiad hefo'n ffrindiau Delor a Tom Wedlick, Mair Evans a'r teulu Eleri ac Arwel, wrth gwrs, ac Arwel ddim yn rhy dda ar hyn o bryd. Megan Williams, Megan Griffiths, Iwan Morris. Dwi'n mynd i weld Iwan eto dydd Mawrth, a mae gof o'n pallu yn raddol. Nes i weld o dechrau mis Ionawr, gathon ni sgwrs bach, ond yn raddol fel sy'n digwydd mae gof o yn pylu. Ond da ni'n meddwl amdanyn nhw i gyd. Da ni hefyd yn cofio, nes i gyfeirio 2 ar gychwyn y gwasanaeth, da ni hefyd yn cofio am Gwyneth Briwnant Jones. Mae hi yn aros efo ffrindiau ar hyn o bryd, ond ges i neges dydd Sadwrn yn dweud bod ti'n gobeithio dod yn ôl gartref i Cincoed yn ystod yr wythnos nesaf. Ond mi fydd hi'n rhoi gwybod i mi beth fydd yn digwydd. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu, ac cof amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf.
Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Gweddiwn, Dad Nefol, da ni yn ymwybodol o dy gariad di, y prynhawn yma. Ac o anogaeth Ioan i ni sylweddoli bod y cariad hwnnw yn cael ei ymestyn tuag ata ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dy fod ti yn caru ni yn rhyfeddol ynddo ef ac wedi rhoi y cwbl mwyn yn hachub ni. Derbyn yn diolchgar dy fron yn awr wrth i ni dy ganmol a daddoli di. Cyffeswn yn ffyledda mynych ger dy fron, gan ofyn ambafeiant yn aberth yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu. Emyn rhyfeddol, Mari Owen. Dyma gariad pwy ai treitha. Anchwiliadwy ydyw ef. Da chi ddim yn gallu chwilio i ddyfnder. Da chi ddim yn gallu ddeall o'n llawn. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd byth ni threiddia nef yn ef. Dyma gariad gwyd fenaid uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad hwnna'i'n ganu yn y bythol wynfyd mawr. Fe ganwn ar yn heistedd.
Mae'n hyfryd cael canu am y cariad fel yna, ond i'n teimlo, mod i'n cael yng nghyffwrdd yn y gwasanaeth y prynhawn ma wrth sylweddoli o'r newydd. Ia, mae Duw yn caru ni. A mae hon yn neges gwerth i rhannu hefo'n gilydd, hefo Cymru ac efo'r byd. A fod y cariad hwnnw'n enni'n cariad at Dduw a chariad tuag at yn gilydd. Mae'n hyfryd canu yr emyna yma. Ac yn y cyd-destun hwnnw, da ni yn deud gair cof am yn ffrind Rhian Rydych, y prynhawn ma. A mae'n braf cael cwmni y merched i gyd, Meinwen, Gwenan, Catrin, Bethan, Megan a Caris hefo ni. Mae mor hyfryd. A bod chi'n gallu cyd-gofio myngu hefo ni yn ystod yr oedfa. Fel dwi'n gallu deud erbyn hyn, o'n i'n nabod Rhian ers 30 mlynedd, ers i mi ddod yma yn fachgen lled ifanc. Ac ar y dechrau, o'n i'n claddu lot o ddieithriaid. Ond wrth i'r blynyddoedd fi'n teipio, dwi'n cynnal angladdau ffrindiau i mi. Pobl dwi wedi cerdded hefo nhw ar y daith, o fewn bywyd, ac o fewn i eglwys Ebeneser. A mae wedi bod yn fraint fawr i gael gwneud hynny. Rhian, yn berson dilol, dibynadwy, ffyddlon, hael, ymarferol, ffraeth a hwyliog. Ac yn ystod y 30 mlynedd, oeddech chi'n gweld i gofal hi dros i theulu. Oeddech chi'n gweld i phersonoliaeth i yn ei hagwedd tuag at ei ffrindiau, ac yma fel aelod o deulu eglwys Ebeneser. Ac yn ystod y 10 mlynedd dwytha, da ni wedi colli nifer fawr o genhedlaeth arbennig o bobl Iesu Grist. A da ni wedi gwerthfawrogi cael cerdded rhan o'r daith ddaearol yn eu cwmni nhw. Allwn ni ddeud llawer mwy, ond dwi'n crynhoi fy sylwadau. Mi oedd y gwreiddiau Rhian yn trap, cwmwd fechan amaethyddol, wledig a Chymraeg iaith, pan oedd Rhian yn cael ei magu yno. Ac fel o'n i'n deud yn yr anglad, nid pwll trap sydd yn rhywle gwahanol, ond yn trap y cafodd hi ei magu. Os da chi ddim yn gwybod, mae trap i'r gogledd o'r cwmwd, o'r gogledd, gai ailgychwyn, mae i'r gogledd o trap, mae Llandeilo, i'r de mae'r Ardal Rhydaman, i'r gorllewin mae Caerfyrddin, ac i'r dwyrain mae yna olygfa glir o Gastell Cenen. Ac o gan Rhian lun ar wal yn y tŷ, o ran o'r pentre ac o Gastell Carreg Cenen yn y pellter. Ac os newch chi googlo hanes y castell, newch chi sylweddoli faint o etifeddiaeth Gymraeg a arwyddocâd i'n cenedl ni. Oedd i'r castell a'r tywysogion, oherwydd castell Cymreig oedd o ar y cychwyn. Y Cymru adeiladodd y castell mwyn amddiffyn ei hunain. Yn trap, fel o'n i'n deud, y cafodd hi i magu, a mi oedd Rhian yn ymwybodol o'i hetifeddiaeth fel Cymraes, ac mi oedd hi'n trysori yn fawr iawn yr hanes, yr iaith, a'r hyn da ni wedi etifeddu fel cenedl y Cymru. Ac oedd hi mor falch fod yr wiresa yn siarad Cymraeg a bod cenhedlaeth arall wedi codi yn rhan o'r dreftadaeth yr oedd hi yn ei drysori cymaint. Roedd rhywbeth di-ffwdan am Rhian. Oedd hi thraed hi ar y ddaear. Oedd hi'n berson solat. Oedd hi'n hoffi sôn am trap weithiau efo fi. Oedd hi'n hoffi sôn am wleidyddiaeth am bell dro efo fi, oherwydd i bod ti'n gefnogwr brwd
i annibyniaeth i Gymru. Ac felly ar ôl etholiad oedden ni'n cael sgwrs am sefyllfa wleidyddol yn cenedl ni. Fe weithio fi am gyfnod mewn fferyllfa, bu am gyfnod yn ôl y sôn yn gwerthu esgidiau allan o fan. Yna stori'n gysylltiedig, na i ddim rhannu efo chi y prynhawn yma, ond os dywch chi am banad wedyn, gan i sôn am ddigwyddodd pan drodd y fan drosodd wrth i fi chwilio am gwsmeriaid. Mi oedd hi'n hoffi marchogaeth ceffylau pan yn ifanc, ac oedd rhai o berchnogion ceffyla'r ardal yn gofyn i'r rhian fynd i farchogaeth y ceffyla mwyn iddyn nhw gael ymarfer corff. Mi oedd hi'n dipyn o giamstar. Ac wrth gwrs, am gyfnod, mi oedd hi'n berchen ar fotobeic. Y motobeic chwedlonol. Oedd hi'n rhio o gwmpas yr ardal amaethyddol arno fo. Ac mi oedd y merched i gwneud taflen hyfryd ar gyfer yr anglad. A mi oedd yna lyniau ohonyn nhw hefo'r rhian, a llun ohoni hi ar motobeic. A na i ddeud, nes i'n deud pwy yn yr anglad, ond fedra i ddeud yn Ebeneser, fe fi o un o'n plith ni ar y motobeic, y darllenydd prawn ma, sef Mair Robbins, yn cael lift. Dwi'n gwybod os yna profiad brawychus oedd o, ta cyffroes yn eich ieuenctid. Fe gyfarfyddodd hi a'i diweddar ŵr Gilbert Rydeg wrth deithio, ac yna y cychwynodd y berthynas. Ac wrth gwrs mi oedd Gilbert o gefndir pur wahanol i rhian i hun, yn fachgen o'r ddinas, ar y cychwyn yn ddi-Gymraeg wedi cael ei fagu ar aelwyd ddi-Gymraeg, ond yn un addysgodd Gymraeg i safon uchel iawn, cychwyn yn ysgol uwchradd Cytês o dan ddylanwad Elfed Thomas, oedd yn aelod yn Ebeneser bryd hynny. Ac mi ddysgodd o'r Gymraeg i'r fath raddau, fel i fod o wedi ennill gradd MA, ac fe penodwyd yn ddarlithydd yn adran y Gymraeg Prifysgol Caerdydd. Fe flodeuodd y berthynas, wedi ei gofio Gilbert, o'n i'n edrych ar yr englynion gyfansoddodd o pan ddos i Gaerdydd. Cadwyn o englynion am y gweinidog newydd yn dod, cadwyn o englynion i Geraint y gweinidog oedd wedi mynd. A dwi'n meddwl falle bod yr cadwyn o englynion i'r gweinidog newydd yn trarhagori. Oedden nhw'n hyfryd, ac yn rhywbeth da chi'n gallu gadw trwy gydol y choes. Meddyliwch dysgu Cymraeg a gallu englyna a chynganeddu. Rhywbeth dydy llawer ohona ni ddim yn gallu i wneud. Fe ddatblygodd y berthynas a ddaru nhw briodi yng nghapel Llwyn yr Onnen, capel wrth ymyl Trap, ac fe gymerodd y parchedig Dr Emlyn Jenkins ran yn y briodas. Wedyn, dyma nhw'n dod i fyw i'r Rhath yn Westville Road, a dyna pryd ganed y merched Meinwen a Gwenan, ac oedd y rhian yn meddwl y byd ohona chi, ac yn mwynhau cael eich cwmni, sgwrsio hefo chi, chwerthin hefo chi, a rhoi'r byd yn ei le. A bu hi yn fawr ei gofal drosta chi, fel y buoch chithau drosti hi yn ystod y blynyddoedd diwetha pan oedd ei iechyd hi yn pallu. Oedd hi'n gymorth mawr i Gilbert, oherwydd fod golwg Gilbert yn pylu wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen, ac felly mi oedd hi'n darllen ac ysgrifennu a gyrru'r car mwyn cynorthwyo Gilbert yn ei fywyd ac yn ei waith. Ac mi oedd hi'n wraig ymarferol yn gallu troi ei llaw at unrhyw beth. Oedd hi hefyd yn berson cymwynasgar hefo pobl eraill, yn barod i helpu a chynnig lifft, gwneud ychydig o arddio, dal wiwerod, hwnna'n stori arall. Mae siwr na'r gair amryddawn ydy'r gair gorau wrth ddisgrifio rhian. Oedd hi yn amryddawn iawn. Oedd hi'n hoffi garddio, tyfu bob math o blanhigion yn yr ardd ac yn yr rhandir ac yn helpu cymdogion i wneud hynny
hefyd. Dros y blynyddoedd, mi oedd hi hefyd wedi cefnogi nifer o elusenna. Mi fuodd hi'n gweithio'n wirfoddol i Barnados. Roedd Barnados wedi dechrau cynhyrchu cardiau Nadolig Cymraeg i'w gwerthu. Ac mi oedd Mary Lewis, mam Gwenda Geraint yn y fan yma, eisoes yn helpu hefo y gwaith. Ac fe wahoddodd rhian i helpu dros dymor y Nadolig. Oedd hi yn amharod i ddechrau, ond trwy berswad, mi ymgymerodd hi ar gwaith. Mi oedd hyn yn digwydd, dydwch, rhwng Medi a'r Rhagfyr. Mi oedd Arfon Williams, fi'n ysgrifennydd yn Ebeneser a Gilbert, yn cyfansoddi englynion i'w rhoi ar y cardia. Mi oedden nhw'n cael ei argraffu ac yna'n cael ei pecynnu mwyn i gwerthu a'i postio. A mi oedd Mary a rhian yn gwneud hynny y naill flwyddyn ar ôl y llall. Mi oedd hi hefyd yn cefnogi gweithgareddau codi arian, Cymdeithas Cristnogol, y Cymdeithas Cymorth Cristnogol, Cymdeithas y Beibl, a da chi'n cofio be oedd hi'n wneud? Oedd hi'n dod â stondin o blanhigion yn doedd. Oedd hi wedi bod yn magu'r planhigion, wedi bod yn eu potio nhw, ac yna mi oedd hi'n dod a gosod ei stondin yn ffair Cymdeithas y Beibl a Chymorth Cristnogol. A thrwy hynny yn codi arian ar gyfer yr elusenna. Rhan bwysig o'i bywyd oedd am gyfnod oedd côr yr aelwyd, dan arweiniad ei ffrind Eilonwy, a mi oedden nhw wrth i bodda'n canu a chystadlu yn yr Eisteddfod Genedlaethol, ac yn mynd i ffwrdd gyda'i gilydd, ac yn ennill y brif gystadleuaeth. Oedden nhw yn griw hyfryd. Mi oedd hi'n ysgrifennydd Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd am nifer o flynyddoedd. Oedd hi'n trefnu cyfarfodydd misol, yna 10 cyfarfod bryd hynny, gan y Cyngor Eglwysi, a rhian yn y pwyllgora yn trefnu yr holl gyfarfodydd hynny, cael y siaradwyr ac yn y blaen. Ac oedd hi'n aelod o'n teulu ni, teulu Ebeneser yn ffyddlon a gweithgar. Berson llawn ffydd yn yr arglwydd Iesu, yn cael maeth a bendith yn yr addoliad, yn yr gweithgaredda. A mae rhaid i mi gyfeirio at Gymdeithas y Chwiorydd, oedd yn griw egniol, prysur, brwdfrydig 20 mlynedd yn ôl, a mwy. A mi oedd rhian yn rhan anatod o'r criw yna, yn cynnal gweithgareddau dros dymor y Gaeaf. Oedd yna lawer o hwyl i'w gael yn eu cwmni nhw. Nes i fwynhau fy hun, mynd ar y tripiau blynyddol fel chwaer anrhydeddus. Yr unig ddyn oedd ar y tripiau ac oedden nhw'n sbwylio fi'n llwyr ar y tripiau hynny. Ac oedd sport i gael hefo nhw. A da ni yn cofio rhian am ei phersonoliaeth a'i chyfraniad i fywyd y teulu ac i'n bywyd nina. Ynghyd destun y ffydd da ni wedi sôn amdano fo y prynhawn ma. Cariad Duw. A fod cariad Duw yn yr arglwydd Iesu yn dod â bywyd tragwyddol i'r rhai sydd yn credu ynddo fo. Felly pan da ni'n cofio am bobl ffydd, da ni'n cofio bod na fywyd ar ôl marwolaeth drwy Iesu Grist. Mae'r byd presennol modern yn deud i'r gwrthwyneb, beth ydy'r diwedd? Does dim mwy. Mae Iesu Grist yn deud yn wahanol. Medda fo, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A mi oedd rhian yn credu yn Iesu Grist. Da ni diolch i'r arglwydd am rhian ac am y bendithion da ni wedi derbyn dros y blynyddoedd o'i hadnabod hi ac yn ei chyflwyno hi yn dyner i ddwylo yr arglwydd.
Fel arwydd o'n cydymdeimlad hefo y teulu, ac cof am rhian, gai ofyn i chi fel cynulleidfa os da chi'n gallu, i sefyll ar eich traed ac i offrymu gweddi o ddiolch a dros y teulu yn ei hiraeth. Diolch yn fawr i chi. Fe ganwn yr emyn ola, emyn ddewisodd y teulu ar gyfer yr angladd. Rhoi mae'r hedd na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd ddaeth trwy anfeidrol oes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes.
Mae wedi bod yn hyfryd cael cyd-addoli hefo chi y prynhawn yma, a gobeithio bod chi wedi cael bendith o fod yn y gwasanaeth. Mae yna ddisgled ar gael wedi drefnu gan y brodyr yn y neuadd yn y cefn, a mi fyddai'n braf cael eich croesawu chi i baneidio a cael bisgien fach. Diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r gwasanaeth, Helen am ddewis eremyna, Mair am ddarllen a gweddio, Eilir fel technegydd y prynhawn yma. A dwi'n siŵr pwy oedd ar y drws, fedra i ddim cofio. Diolch i chi. Einon, diolch i Einon. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.